Well, hallo, hallo, hallo. Vondoag es August 19. Es vondoag een sea scheena Dach. Daut es nu veleicht Klock 8 ooda soo, ooda meist 9. Hia em Bosch es et jeweenlich emma kjeel, wan et uk sea heet es doa bowen. Oba nopp aun, ekj well vondoag wada een bät eene Jeschicht vetalen. Un daut haundelt sikj von, daut es een Maun, waut eene Räd aufhoolen deed, ooda eene Prädicht. Un hee räd von Menschen, waut sikj emma soo veläacht hoolen deeden. Un dan vetald hee de Jeschicht, ooda hee vejlikjt de Jeschicht, waut hee vetald deed met Menschen. Un dan waut hee haud, dan haud hee, well, stalt junt väa, dit sent 20 Dolla. Un dan haud hee doa 200 Menschen, waut doa no am horchen deeden. Un dan säd hee: "Ekj hab hia 20 Dolla. Wäa well dee 20 Dolla? Ekj well junt dee fa frie jäwen." Un aule hilden de Haunt opp, dee wullen aule dee 20 Dolla. Un dan neem hee dee 20 Dolla, dan vrumpeld hee dee gaunz toop. Un dan wia dee gaunz vrumpelt, dee 20 Dolla Zadel. Dan fruach hee wada: "Wäa well dän?" Dan hilden see wada aule de Haunt opp, wullen dän aule. Krakjt nu, wan dee vrumpelt wia, dee wia een 20 Dolla wieet. Un dan neem hee dee 20 Dolla Zadel un dan deed hee dän opp de Ieed opp un dan trampeld hee doa bowen rom un mank Ieed un weet nich waut aules, dan hoof hee dän opp un dan wees hee dän wada doa de Menschen doa un dan säd hee: "Wäa well dise 20 Dolla? Dee haben nu gaunz ieedich un vekjleent un vrumpelt un weet nich waut aules. Wäa well dise 20 Dolla?" Un dee wullen wada aule dee 20 Dolla. Un weet jie waut, krakjt nu waut du met dän 20 deist, met dän 20 Dolla Zadel, vrumpeln ooda veleicht noch soogoa utwauschen ooda mank Ieed ooda waut emma, daut es emma 20 Dolla. Un krakjt soo es daut uk met de Menschheit. Daut es endoont, wäa du best, woo du die sitst, woo du die auntrakjst, waut du derch best ooda wua du wonst, du best emma jlikj väl wieet bie Gott. Bie Gott best du emma huach aunjeschräwen. Daut helt sikj jlikj, waut du fa een Mensch best. Gott haft die erschaufen. Un Gott well jieren dien Frint sennen. Un wist jie uk, daut hee haft sienen Sän Jesus jeschekjt, daut hee fa ons stoawen deed opp dise Welt. Dee veleet dän Himmel, toom hia opp de Ieed oppkomen un dan aul dise Weedoag un am doa aum Kjriez noannäajlen, daut deed hee bloos fa die un fa mie. Un dee haud soone groote Leew fa ons. Wan du wurscht sennen de eensje Mensch opp dise Welt jewast, dee wudd doano wellens jewast sennen, fa die to stoawen, fa diene Sinden un fa miene Sinden. Soone groote Leew haft hee fa ons. Un wan wie ons soo foaken soo raufrannen un to nuscht hoolen, woa wie emma doaraun denkjen, bie Gott sent wie emma huach aunjeschräwen. Eene Taunte vetald mie mol, see tald sikj emma sea, sea läach. Un see säd, äa Maun haud emma jesajcht, wan see mol wudden aule Menschen oppleiden un eene Lien enstalen, von de wichtichste bat de latste, see wudden nich mol de latste sennen. Doa wudd noch lang een nuscht nich sennen, dan wudden see noch mol komen. Soo läach talden see sikj. Weet jie, deemootich un jerinj sennen, daut meent nich ons raufrannen to nuscht moaken. Bie Gott sent wie väl wieet, väl wieet. Un woaren uk emma sennen. Krakjt nu waut wie doonen, wäa wie sent, von wua wie komen, waut fa eene Kjlia wie haben, bie Gott sent wie emma huach aunjeschräwen. Un wan wie doaraun denkjen, daut krakjt nu wäm wie trafen, wua wie sent, woa wie dee krakjt soo behaundlen, aus wie wellen behaundelt sennen. Soo, von nu aun, waut ekj hab foaken bemoakjt em Läwen, un dan hab ekj mie selfst, aus ekj oppwauss, wie wieren emma, ons jinkj foaken sea prost. Un dan, wan see prost aunjetrocken wieren, Menschen äwa eenem lachten, dan feeld eena sikj to nuscht. Oh, oba dan feeld eena sikj oba soo prost un to nuscht nich, un eena wull aul nich mea met Menschen komen. Oba wan wie doaraun denkjen, bie Gott sent wie väl wieet. Krakjt soo aus de Näakjste, krakjt nu aus du rikj best ooda oam best, wie sent doa aule huach aunjeschräwen. Un daut felt mie noch eene aundre Jeschicht bie. Doa wia dis Maun, dee fua met eene sea strome, diere Koa, veleicht wajch, un dan fua hee derch een Poat von de Staut, daut wia een bät eene oame Staut, dee Omjäajent doa. Un dan fua hee een bät sacht, de Wajch, dee wia veleicht noch een bät schlajcht, un dan opp eemol haud hee dan dee äwa daut. Un dan hilt hee stell un dan kjikjt hee un dan haud hee wada een Steen aun siene Däa aunjeschmäten. Un nu wia doa eene Bul bennen. Un kjikjt hee sikj soo aun, doa steit een kjliena Jung. Na jo, dan dän well hee dän jescheit utgrunzen, daut hee siene diere, strome, niee Koa haft soone Bul nenjedonen. Dan fruach hee dän kjlienen Jung: "Woosoo deetst du daut? Woosoo schmeetst du een Steen aun miene strome, niee Koa aun?" Dan sajcht hee: "Well, hee haud jeprooft un jeprooft, Menschen opptohoolen. Un kjeena hilt stell. Dee wieren entwäda bosich ooda dee wullen sikj nich bothern met am. Anyway, am fäld sea needich Help. Un hee haud sikj jedocht, wan hee mol wudd een Steen aun wäm siene Koa schmieten, dan wudd hee mol stell hoolen. Soo, daut es waut du dan nu hast, säd hee to disen Maun, dän rikjen Maun. Dan sajcht hee: "Na, waut fält die? Waut fält die fa Help?" Dan sajcht hee: "Well, mien Brooda, dee licht doa opp een Footstikj, opp een Sidewalk. Dee es opp een Foastool un met een Wheelchair, dee es omjestelpt. Nu licht hee doa. Un ekj kaun dän doa nich trigj nopp. Ekj sie noch mau een bät naut, ekj saul no mien Brooda oppaussen. Un nu stelpt hee doa om un nu kaun ekj dän nich opphalpen. Kaust du mie halpen, dän opphalpen?" Soo dan, hee kjikjt en siene Klock, hee es sea bosich, oba hee nemt noch de Tiet, om doa han gonen un recht dän doa opp un halpt dän doa trigj opp dän Stool naun un nopp un moakt secha, daut hee uk aules okay es. Un dan jeit hee trigj no siene Koa, dan sitt hee de Bul doa un, oh, hee dreit een bät Kopp, oba hee foat auf un dan denkjt hee doaräwa no. Un dan, aus hee bie de Oabeit es, dan krupt hee rut, dan kjikjt hee no de Bul. Dan denkjt hee to sikj selfst soo: "Dee Bul woat hee nich fixen. Dee Bul woat hee doa loten, daut jiedet Mol, wan hee dee Bul seenen deit, dan denkjt hee doaraun, daut hee well kjeenmol too bosich un drock em Läwen sennen, daut hee nich Tiet haft, fa Näakjsten een bät uttohalpen. Daut kaun waut Kjlienet sennen, waut Grootet. Doa sent soo väl Menschen, ekj uk, wie haben daut foaken soo drock met ons selfst, oba wie wellen dit un daut un jant un schaufen ooda waut emma wie dan doonen. Wie haben daut drock. Wie haben nich Tiet, wie haben nich Tiet. Daut woat soo foaken jesajcht: "Oh, ekj hab nich Tiet, ekj hab nich Tiet." Un daut es toom wundren, wan wie wudden 5 Minuten een Dach nämen ooda een poa Minuten een Dach un veleicht irjentwäm phone ooda Moot toospräakjen ooda wua foaren, wäm besieekjen, doa sent soo väl eensome Menschen. Daut es toom wundren, wan jie mol wudden jäajen Owent enne Staut een bät romgonen ooda een bät romfoaren met een Bicycle ooda met een Koa, waut emma. Daut kjenn jie foaken seenen. Daut see ekj eenmol, wua elre Menschen, bloos eena sett doa aum Fensta un kjikjt rut. Sea eensom. Väle Menschen sent sea eensom. Eena wudd kjennen Dach un Nacht eensome Menschen besieekjen. Oba Martin Luther King, daut wia mol een sea berühmta Maun, daut wia een dunkla Maun. En de 60a Joaren, ooda 50a Joaren veleicht, dee haft sea jeschauft daut en de States met de dunkle Menschen. Daut dee uk mol dolla bäta behaundelt worden. Un dee veliet sien Läwen doaderch. Un dee haft mol jesajcht, wan jieda Mensch wudd, wan wie uk aulmol wudden een goodet Dinkj, een positiev Unjascheet en jemaunt sien Läwen moaken. Wan wie kjennen eene Persoon en ons Läwen een Unjascheet moaken, een positieven Unjascheet moaken en jemaunt sien Läwen, dan es ons Läwen aul nich vejäfs jewast. Soo, daut hieet sikj soo, daut es nich waut sea Grootet, wie kjennen väl mea aus daut doonen. Soo, ekj wudd ons aula toroden, wan wie eene Jeläajenheit haben, irjentwua wäm Moot toospräakjen ooda schaftich bejreessen, Tiet nämen, Tiet nämen. Oabeiden mott wie, daut weet ekj. Oba wie haben uk noch emma een bät Tiet, om irjentwua wäm Moot toospräakjen ooda veleicht phone ooda waut emma daut es. Un emma han hia von Strucklaunt, Manitoba, denkjt doaraun, bie Gott sent wie aula huach aunjeschräwen. Un see wie ons lota. Nu mott wie foaren. Ekj hab Fia jemoakt, wie wellen Fleesch backen. Soo, mucht Gott junt aula säajnen un mootich fa wieda wajch. Wie derwen nich puchen ooda aufwiesen, oba wie kjennen doaraun denkjen, daut bie Gott sent wie huach aunjeschräwen. Wie derwen ons nich to nuscht moaken ooda rauframen. Soo. Dankscheen un see wie ons näakjstet Mol. Wuhu! Wuhu! Okay, wie haben Fula hia nu oppjestart. Haben hia nu soo fein Fia jemoakt, nu woa wie fein daut Gloot moaken. Un dan well wie Fleesch backen.